Masana abwino alero lolemba ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba na mitu yake. Bungwe la IMF lalonjeza zothandiza dziko lino kuthana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Mvula yamphamvu komanso mphepo zaononga nyumba ndi katundu pamene zakhudza anthu oposa 4,000 kuyambira pamene mvula yayamba kugwa m'madera ambiri. Munkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yalembera bungwe la Sulum kalata yodandaula za momwe masewero ake a ligi ayendera kumapeto a sabata yathayi. Munkhani yathu yoyamba, boma lapempha akuluakulu a bungwe la IMF kuti achite machawi pothandiza dziko lino kuthana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika ndiye wapereka pempholi atakumana ndi akuluakulu ochokera ku bungwe la IMF motsogozedwa ndi mkulu wa bungweli kuno ku Africa a Abale Serasi. Professor Mutharika watsindika kuti kuchuluka kwa ngongole imene dziko lino lili nawo komanso kusakhazikika kwa kupezeka kwa mafuta a galimoto ndi ena mwa mavuto amene akusokoneza chuma cha dziko lino, choncho ndikofunika kuchitapo kanthu. Mmawu ake, mkulu wa bungwe la IMF kuno ku Africa a Serasi analonjeza kugwirana manja ndi mtsogoleri wa dziko linoyu kuti athetse mavuto a zachumawa kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake. Ndipo nduna ya zachuma a Joseph Mwanamveka ati ndiokhutira ndi zokambirana zimene achita ndi bungwe la IMF zimene ati ziyamba kubala zipatso posekedwapa. Ndingathe kunena pano kuti meeting yathu inali yabwino. A president asimikizira Mr. Abale kuti iwo ndokonzeka kuti akonzere dziko lino. Chimene awapempha IMF kapena through Mr. Abale ndiona kuti atithandize mwansanga nkhani ya foreign exchange. Ndalama zakunja. Tifatika nkhani ndalama zakunja ndi kuti zonse zikonzeka. Ifa kuti tigule fertilizer kumafuna ndalama zakunja. Kuti timagule mafuta agalimoto kufunika ndalama zakunja. So chimene mungatifunsa kuti kodi boma la Malawi likufuna chani, chomwe ife tikufuna kuti atithandize nkhani ya foreign exchange. Komanso ife ndiokonzeka kuti tikonze dziko lino likonzeke, apenda tidokonzeka pali timati political will from the president kuti zimenezo zichitike. So mungandifunsa chifunika ndi chani nkhani kuti athandize. Komanso tikudziwa kuti pa IMF payo kasimapereka ndalama zambiri, tikufunanso support kwa madonors amene ali Malawi munomo. Tili ndi African Development Bank, tili ndi TDB, tili ndi maiko ena ngati EU, UK, mawa Panopa kakauja na Mr. Abale akakumana naso ndi madonors amene aja kuti akapange mobilize amati support kuti athandizenso dziko la Malawi. Msonkhano wachisanu ndi chiwiri 7 wa mabungwe a Africa Union AU ndi European Union EU ukuyembekezeka kuyamba mu mzinda wa Luanda kulikulu la dziko la Angola masana ano. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Jane Ansa ndiye yemwe akutsogolera nthumwi za dziko la Malawi ku msonkhanowu umene ndi wa masiku 3 ndipo ukuchitika pamutu okuti kulimbikitsa bata ndi chitukuko kudzera mu ubale wabwino wa mabungwe oyimira maiko. Dziko la Malawi likuyembekezeka kuti msonkhano wa bungwe la maiko amu Africa la Africa Union ndi bungwe la maiko aku Ulaya la European Union EU uthandize kuti dziko lino lipeze thandizo pa ntchito zake zachitukuko ku magawo amphamvu za magetsi, malonda ndi mafakitale ndi luso lofalitsira mauthenga la makono. Nduna yona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda ndi amene anena izi ku Angola pokonzekera msonkhano wa mabungwe awiriwa umene ukuyamba masana ano. Dziko la Malawi tu lakhala ndithu likupindula bwino. Ndinganene kuti a EU ndi mwa madona athu amene akhala okhulupirika kwambiri. Tikakhala ndi mavuto ndithu iwo amabwera kutithandiza, komanso ngakhale nkhani za democracy moneta khala posachedwa pa ndi chisankho chathu tizinena chona zonse zinali zoyenda bwino kwambiri. Ndalama zina atu zinali kuchokera kwa European Union amene anali kutithandiza, komanso kuti limbikitsa nkhani ya ma human rights ya mziko iwonso ndiye wakhala kutithandiza kwambiri, komanso sizo zokha
pali nkhani za tukuku za mitundu kale izi ya magesi energy akhala kutithandiza misewu ndi zinthu zokhala ngati imenezo tinganene kuti komanso sizo zokha muziwa ife takhala tikuyang'ana misika yakunja kuti tingapeze bwanji misika yakunja kuti tisamangokhulupirira zinthu zochokera kunja zokha koma ifenso zikomuno tizitha kutumiza kugulisa zinthu iwo ndi akhala kuti thandiza kwambiri ndiye nkhalenso wothokoza kwambiri komanso ponena zimenezo izi zikuchitika pa nthawi yabwino pamene tangobwera ife kuchoka ku Morocco kumene aku Morocco avomereza kuti ku Malawi kuno akhazikitsa fertilizer factory ya fertilizer komanso akhazikitsa mphamvu ya magesi ya 500 megawatts zimene zizatithandiza iwo aja ndi a European Union ndi ena zinthu zimene zizakhala ngati zikutithandiza kwambiri kuti mavuto athu amene takhala tikuonekera Malawi akuchepa. Maiko a Malawi ndi Uganda alonjeza kupititsa patsogolo ubale wawo mu ntchito za malonda pofuna kutukula chuma cha maiko awiriwa. Poyankhula pa msonkhano wa zamalonda wa chaka chino wa pakati pa maiko awiriwa, kazembe wa dziko la Uganda Afraid Mwesikye anati msonkhanowu ukupereka mwayi kwa maiko awiriwa ochitira malonda limodzi. Zambiri mu ripoti la Jensisi Moyo. Mkumano wa maiko a Uganda ndi Malawi unabweretsa pamodzi ochita malonda okonza zinthu zamakono ndi ena ndi cholinga chofuna kuonetsa zinthu zomwe amakonza kuchoka m'maiko awo. Kazembe wa dziko la Uganda Afraid Mwesikye analengeza za ubale pa maulendo apandege omwe uchititse kuti ndege zochoka kuno ku Malawi ziyambe kupita mu mzinda wa Entebbe ku Uganda kuyambira pa 15 December. Izi malingana ndi kazembeyu ndi zofuna kulimbikitsa ubale pakati pa maiko awiriwa. Polankhula moyimira dziko la Malawi Aspiwe Mauwa, mkulu woona zolemba anthu ntchito mu nduna wa za fakitale ntchito za malonda ndi zokopa alendo, wati pali zambiri zomwe maiko ngati Uganda atha kupindula ndi dziko lino zochoka mnthambi ya zaulimi, migodi, zokopa alendo ndi zina. Ulingati mtaji wa anthu amene ali ku Malawi koma akhala akulakalaka kuti atapanga business ndi anthu aku Uganda, komanso anthu aku Uganda amene akhala akulakalaka kuti atapanga invest kapena atachita na business yonasiyana ndi ku Malawi. Ndi mkumano ngati ukupereka danga kuonesa kuti ngati mwina mmakhala mavuto pa bene mapanga business kapena mafuna kupanga business kuna kabakhala mavuto panga register land, panga register business yanu kapena muna ndivuto ndi anthu asonkho, komanso kodi ndi chani chone mungachite boma likathandize chani boma no ndikuonesa kuti padakali panopo kuchita business ndi anthu aku Uganda kapena ndi dziko la Uganda sopano kuphweka chife kuti tikupereka information komanso danga kuti ma business kapena ma products pakati pa Uganda ndi Malawi achitike. Ndipo m'mawu ake ogwirizira udindo wa mkulu woona za malonda ku Malawi Investment Trade Center MITC Love Mondege anati mkumanowo ndi ofunika pokweza nkhani za malonda m'maiko awiriwa. Katundu wa ku Malawi atha kulowa ku Uganda popanda misonkho ina iliyonse, popanda choletsa chilichonse. Ku Malawi kuno kuli katundu wambiri ngati mtedza, ngati nyemba, komanso ICT and other trade services, tourism, oti tikhoza ukapanga business ku Uganda. Ma Ugandans ayenera kubwera ku Malawi kuno, monga mukudziwa kuti kampani yathu ya ndege Malawi Airlines iyamba kuuluka direct flight pa chizungu upita ku Uganda. Siku lililonse ndege yathu izikagona ku Kampala kuyambira pa 15 December. Tikupempha Malawi kuti atenge advantage ndege imeneyi atumize katundu, komanso mukafuna kugula katundu ku Uganda simufunika $, mukhoza kugula katundu makwacha, ndiye kuti anthu ambiri atha kumapanga business. Kudzera mu mkumanowu anthu ochoka mabungwe osiyanasiyana a maiko awiriwa akambirana za momwe angapititsire patsogolo malonda pakati pa Malawi ndi Uganda. Jensisi Moyo, MBC, Lilongwe.
Pafupifupi anthu 10 kufikiranso anthu 15 ndomwe amapezeka ndi nthenda ya hepatitis B pa miyezi itatu iliyonse, amene ambiri mwa iwo ndi amayi oyembekezera akumpoto kwa boma la Mzimba. Mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira za umoyo kumpoto kwa boma la Mzimba, Martha Muntali, ati pakufunika kulimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikayezetsa matendawa mwansanga. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiye tionenso mitu yake. Bungwe la IMF lalonjeza zothandiza dziko lino kuthana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Mvula yamphamvu komanso mphepo zaononga nyumba ndi katundu pamene zakhudza anthu oposa 4,000 kuyambira pamene mvula yayamba kugwa m'madera ambiri. Mu nkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yalembera bungwe la Sulum kalata yodandaula za momwe masewero ake a ligi ayendera kumapeto a sabata yathayi. Popitirira ndi nkhanizi, anthu oposa 4,000 ochokera m'manja 969 akhudzidwa ndi mvula yankuntho, kusefukira kwa madzi komanso mphepo yamphamvu kuyambira pamene mvula inayamba kugwa mu nyengo ya mvula ya chaka chino. Mneneri wa nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma Achipiriro Khamula wati ena mwa maboma amene akhudzika ndi a Lilongwe, Neno, Nkhatabe, Nkhotakota, Nsanje komanso Tcholo. Akhamula ati pakadali pano nthambi ikupereka thandizo kwa manja amene akukumana ndi mavutowa. Chiyambire nyengo ino ya mvula kufika lachisanu pa 21 Novemba, makonsolo 10 ndomwe akhudzidwa ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi, makamaka mphepo yankuntho, mvula yodza ndi mphepo yankuntho komanso madzi osefukira. Makonsolo ndi Chitipa, Dedza, Dowa, Kasungu, Lilongwe, Neno, Nkhatabe, Nkhotakota, Nsanje komanso Tcholo. Manja okwana 969 omwe ndi anthu pafupifupi 4,360 ndomwe akhudzidwa. Zachisoni kuti munthu mmodzi watisiya mboma la Neno ataombedwa ndi mphenzi, ndipo anthu okwana 10 ndomwe avulala tikaonkhetsa malipoti onse omwe talandira. Ngati nthambi tikupereka thandizo kwa manja okhudzidwa monga chimanga, nyemba, mablankete, ziwiya komanso mapepala ofolera nyumba mongoyembekezera. Ndipo ntchito iyi ipitirira mogwirizana ndi malipoti ochokera mu makonsolo okhudzidwa. Chipani cholamula cha DPP chalandira mamembala awiri atsopano, a Yeremiya Chihana komanso Awalita Moyo Nkandawire, kuti athandize kulimbitsa chipanichi m'boma la Rumphi. Poyankhula pamene amalandira anthuwo, gavanala wa chipani cha DPP kumpoto a Christopher Mzomerangwira ati izi zithandiza kuti chipanichi chikhale ndi anthu amphamvu amene angathe kuyimirira pa chisankho chapadera chimene chichitike m'dera lapakati m'boma la Rumphi. Hassan Piri ali ndi zambiri mu ripoti ili. Chipani cha Democratic Progressive DPP chikupitilira kukhala chachikoka m'madera osiyanasiyana pamene anthu akulowa mchipanichi. A Yeremiya Chihana komanso Awalita Moyo Nkandawire ndi mamembala atsopano amene alowa chipanichi kudera la Rumphi Central komwe kukhale kukuchitikanso chisankho chapadera. Gavanala wa chipani cha DPP mchigawo cha kumpoto a Christopher Mzomerangwira ati anthu awiriwa abweretsa mzeru ndi upangiri watsopano zimene zithandize kuti chipanichi chipitilire kukhala champhamvu ku Rumphi. Chipani kuti chizikula chimafunika chizilandira mamembala anyuwani kuchokera kwina koseko. Anthu amene ndalandira ine lero si anthu wamba ayi. Ndewaona ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika. Waona kuti ndi bwino ukagwira naye ntchito limodzi Profesa Arthur Peter Mutharika. Kwa mlembi wamkulu wa chipani cha DPP a Edina Manda ati anthu akulowa mchipanichi pokhutira ndi utsogoleri wa Profesa Arthur Peter Mutharika amene wakangalika kukonza mavuto amene anthu akukumana nawo kuphatikizapo njala, mafuta agalimoto, chuma ndi zina. Anthu abwera pano lero chifukwa kuchikonda chipani cha DPP monga mukuziwa momwe president wathu amapangira kampeni kuti afuna asinthe dziko lino. Zinthu zambiri zinabwerera mbuyo. Izi ndi zomwe tikuona kuti panopo president wathu ndithu timamva madandaulo amafuta ayamba kufika ngati lero tikudutsa pompa pa ekwendeni apa taona mathanka ambirimbiri akulowa. Zinthu zikusintha atu
always nde anthu ali pano kusafomeleza kuona kuti kodi DPP ipanga chani ndipo ifuna ipange chani. Dera la Rumpi Central pakadali pano kulibe phungu potsatira kusankhidwa kwa a Enoki Chihana amene pano ndi wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi. Pa msonkhanowu panafika anthu osiyanasiyana kuphatikizapo wachiwiri kwa nduna ya zosamalira anthu Amartha Nzomera Ngwira. Hassan Piri, MBC, Rumpi. Akatswiri pa nkhani za makina a kompyuta amakono ati Amalawi akuyenera kuyesetsa kutsata momwe nzeru za makina kapena kuti AI zimagwirira ntchito ndi cholinga chothana ndi ukambirembere wa makina a kompyuta. Mtsogoleri wa bungwe la ICT Association of Malawi ICTAM Clarence Gama anena izi malinga ndi kuchuluka kwa chiwerengero cha Malawi amene ayamba kugwiritsa ntchito nzeru za makina a kompyuta AI. Zambiri mu ripoti ili. Nzeru za makina a internet zikugwiritsidwa ntchito kuunika ziopsezo za ntchito za makina, kuunika ukambirembere wa makina komanso ulosi wa zanyengo. Koma pali nkhawa yayikulu kuti izi zikudzanso mu nyengo yomwe umbava ndi mchitidwe ozimbaitsa ndalama kudzera makina ukuchuluka. Masiku ano AI kuipa kwake nkoti aliyense wapezera njira yake. Amene amapanga mataki alizaso njira. Komano chinthu chabwino chimene tachiona ife ndichokuti alipo masystem makina amene kugwiritsa ntchito artificial intelligence amatha kukuthandizani kuti mudziwe kuti uthu kuli bwino. Ngati munaona pali makampani ena pano akumatha kukuchenjezani mukamalandira ma SMS afeke aja. Malemba kuti ndi afiki akumwenda spam alert imeneyo ndi chitsanzo cha artificial intelligence kuiona kuti ukukusikuli bwino kukuchenjezani. Titati kwilile ntchito limodzi titha kuthana ndi upandu ndi anthu amene amachita upandu umene uja kugwiritsa ntchito artificial intelligence kuyika ma system mamakina amene angathe kumatidziwitsa mwachangu kuti kuti apa pali chiwembu choti ife tipange avuto. Malinga ndi Agama ndi kotheka kuthana ndi mchitidwe wa ukambirembere wa makina pogwiritsa ntchito AI, koma anthu akuyenera kutha kusiyanitsa zinthu zopangidwa ndi nzeru za mtundu ndi zenizeni. Kugwiritsa ntchito AI moyenerera kulinso ndi kuthekera kotukula ntchito za ulimi, za umoyo, za chuma komanso za malonda. Elin Chimoyo, MBC, Blantyre. Kusowekera kwa chakudya ni ndalama zolipirira mabilo amadzi ndi magetsi ndi ena mwa mavuto amene akusokoneza maphunziro pakati pa ophunzira amene ali ndi vuto lakusaona pa sukulu ya St Maria Goretti mboma la Nkhatabe. Amene amayang'anira ntchito za sukuluyi, Father Andrew Kamanga, anena izi pamene amalandira thandizo la chakudya kuchokera ku kampani ya United General Insurance UGI. Temba Mwali ali ndi ripoti ili. St Maria Goretti Primary School ndi sukulu ya mpingo wa Katolika yomwe imayendetsedwa mothandizidwa ndi boma kudzera mu unduna wa maphunziro. Pambali polandira ophunzira wamba ammadera ozungulira, sukuluyi ilinso ndi ophunzira 22 omwe ali ndi maulumali osiyanasiyana makamaka osaona ochokera m'madera ngati Mzimba, Mzuzu, Dwangwa ndi Nkhatabe. Bambo mfumu wa parish ya St Joseph yemwenso amayang'anira ntchito za St Maria Goretti Primary School, Father Andrew Kamanga, ati thandizo la kampani ya United General Insurance UGI labwera pa nthawi yomwe sukuluyi imakumana ndi vuto la kusowekera kwa chakudya. Kubwera kwa UGI kwathandiza kwambiri chifukwa pakali pano tinali ndi nkhawa kuti timaliza bwanji temu iyi kapena tizayamba bwanji temu ina. Koma ndi zimene abweretsa UGI zilithandiza kuti timalize temu iyi makamaka chakudya chimene abweresera chimanga, sugar, nyemba ndi zina zimene abweretsa monga mafuta ophikira zithandiza kwambiri soposo ana azisambira zithandiza kwambiri mpaka tizamalize temu iyi komanso titakuzalowaso temu inayi. Mawu ake mkulu oyendetsa ntchito za kampani ya UGI McDonald Chibwe ati kampani yawo inali yokhudzidwa ndi nyengo zomwe ophunzira amakumana nazo italandira pempho kuchokera ku bungwe la Sprodata lomwe ndi customer wake.
Achibwe ati kampani yawo ipitiriza kufikira sukulu ya St Maria Goretti ndi thandizo losiyanasiyana chaka ndi chaka ngati njira imodzi yolimbikitsira tsogolo la maphunziro la anawa. Okay, ife timakhulupirira kubwereza pazimene tikupanga samakhe ngati ubwezi wa tsiku limodzi. So ngati malano amene tafika anowa ndi chiyembekezo chathu kuti Mulungu akatichita chifundo kuti tichitabe bwino ngati kampani tizibwera mwachaka ndi chaka kumadza kuona anawa ndi kumatumikira amene tingakwanitsire. Zina mwa zinthu zomwe kampani yapereka ndi chimanga, mafuta ophikira, soya pieces, komanso sopo osambira ndi ochapira. Sukulu ya St Maria Goretti yomwe ili ndi aphunzitsi atatu omwe ndi akatswiri pophunzitsa ana osaona, ili ndi ana ovutika poona, osaona nkomwe ndi ena akhungu la chialubino. Temba Mwale, MBC News, Mzuzu. Munkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yalembera kalata bungwe la Sulom limene limayendetsa ligi yaikulu ya mpira wa miyendo mdziko muno kudandaula momwe oyimbira anagwirira ntchito yawo masewero ake ndi timu ya Silver Strikers loweruka lapitali. Matimuwa analepherana m'masewerowa. Mu studio muno ndi mtolankhani wathu Norbert Jameson amene amatsatira bwino nkhani zonse za masewero kuno. Norbert, ndakulandira. Madando a Wanderers ndotani ndipo akufuna kuti asuloma apangepo chani pamenepa? Madando a Wanderers ali mbali ziwiri. Akukamba kuti anakanira chigoli nthawi imene amatsogola ndi chigoli chimodzi, anakanira chigoli chimene anagoletsa Clement Nyondo chifukwa choti oyimbirana anena kuti panali offside, ndiwo aona kuti panalibe offside pamenepo chigoli icho chimayenera kuti achilole. Komanso adandaula kuti Silver Strikers anapatsidwa penalty imene nkuona kwawo anaona kuti mwina sinali yoyenera. Ndi apempha bungwe la Sulom kuti choyamba liyimitse oyimbira onse amene anagwira ntchito pa tsikulo, komanso oyimbirawo asadzagwirenso ntchito kapena kuyimbiranso masewero a timu ya Wanderers ikamadza kumana ndi timu ina iliyonse mtsogolomo. Komanso akupempha bungwe la Sulom kuti apatse chigoli chimene akuona kuti anakaniracho kuti masewero apambane 3-2 ndipo apatsidwe 3 points yonse. Ndiye zina mwa nkhani zikulu zimene zili kalata ya Wanderers ndi zimenezo. Tikati tione pa ndandanda wa matimu amu TNM, FCB Nyasa Big Bullets tsopano ndi imene ikutsogola kutsatira pamene alepherana masewero awo ndi timu imene ya Silver. Ukuona ngati madandaulo amene andomveka? Madandaulo ukayang'ana chigoli chimene akuchikambacho pena pake ndimaona ngati ndi dandaulo lomveka ndithu chifukwa chigolicho chikuoneka kuti pali offside imene oyimbira anapereka, koma ukayang'anitsitsa pamene zinayendera sipakuoneka offside yosikuonekapo malingana ndi mmene mpirawo unaliri. Ndiye ndi chigoli chimene iwo onso akambapo mmene ukambiramo kuti Bullets kutsogola ndi akuti tikulimbirana ndi Bullets nkhani ya ligi. Ndi kukaniridwa chigoli kupangisanso kuti mwina mwayi wawo kuti atenge ligi akhangati kuti akuphinjika. Ndiye pa chigoli chimene chocho ndikuona ndithu kuti ali ndi mfundo ndithu yonena kuti chigolicho anakanira chigolicho chikuoneka ngati china chigoli chenicheni ndithu. Komanso chigoli chimene anagoletsa iwo koyambirira Wanderers chimene anagoletsa Peter Cholope ukachiyang'anitsitsa chigoli chimene chocho ndikuona ngati kuti penanso pakhozokaso kuti pali nkhani za offside mbali inaso. Sono linesman wake ndiye mweyo amene anapatsa chigoli choyambayo, komanso ndikudzakana chigoli cha Clement Nyondo. Ndiye ukhoza kuona kuti pena panaoneka ngati kuti aphinjika Wanderers, koma penanso nkuona kwanga zikumadzaoneka ngati kuti mwina anapindulanso. Tsopano pa masewero omwewa akuti nkhani ya ndalama imene imatoledwa pa gate sinaende bwino, zikuti bwanji? Nkhani imene yoyo ili ponena kuti ndalama zimene zinapezeka ndi 23 million kwacha, koma anapeza kuti matimu agawana 1.7 wina aliyense kutenga. Pamene akumadzaonanso kuti pali ndalama zina zimene zinapita madera ena kuti zinachuluka. Nkhani ya matikiti, kuprinta matikiti mpakana kunalowa 4 million kwacha. Nkhani ya chitetezo kunalowanso ndalama zopitirira 4 million kwacha, koma matimu akutenga 1.7. Zomwe ndizokhumudwitsa kumpira kuno. Ifati kamakamba kuti mpira wa miyendo kuti pachitike mpirawo ndi kuti pakufunika pakhale matimu pakhala osewera. Ndengati anthu amene akupangisa kuti zinthu zozitheke akumapezeka kuti kakobiri kamene akutenga nkochepa kwambiri. Ndalama zina zikumapita madera ena ukayang'ana mpakana 17 million kwacha. Ndalama zimene zinagwira ntchito akuti zinthu zina ndi zina zokonzera kuti masewero ateke. So ni ndalama zochuluka kwambiri zimene zapita madera ena kusiyana ndi kuti zipite kwa anthu amene akupangitsa kuti mpirawo utheke. Komanso ukayang'ana game ya Bullets ndi Silver kunapangidwa 14 million, koma kupeza kuti matimu aja atenga 3 million kwacha wina aliyense, pamene uko kumene kunapangidwa 23 million iko matimu akutenga ndalama zochepa. Ndi zikumadabwisa kuti zikukhala motani, ndalama zina zikumapita kuti kodi izi zachinyengo zimene zakhazi kuchitika mu mpiramo zikupitirirabe?
Tsopano tibwere ku nkhani ya zigoli. Masewero a FCB Nyasa Big Bullets ndi Sivo akuti so kunali chigoli china chake chosaoneka bwinobwino kumeneko. Yes, chigoli chachitatu cha timu ya Bullets ndi chigoli chija choti mpira suna fike poti mpaka na wagunda ukonde bwinobwino. Koma oyimbira mina anaonera makamaka ndo muthandizira ake othandizira oyimbira ndimene anali ndi ntchito yoti aone pamenepo ndi anaona kuti mpirawo wadutsa nzero wa pagolo pamene osewera asivo ena ndi ena komanso mphunzitsi wawo Abasi Magawa ananyinyirika kuti mpirawo akuti sunadutse nzero wa pagolo. Taona ma video ena ndi ena amene akhala kujambulidwa koma kumbali yanga sinaone video ine yonse yoonesa kuti mpira odi unalowa kapena sunalowe unadutsa nzero wa pagolo kapena sunadutse nzero wa pagolo. Mpaka pano sinaone kamera imene inatenga adi ango yeni yoonetsa kuti mpirawo unalowa kapena ayi. Zomwe zili zovuta kwambiri kutengera kuti oyimbira Johnson ndi anthu amaona kamodzi kenikeni. Ife tikuona ma video mobwereza koma tikulephera kuti tionebe kuti kodi mpira unalowa kapena ayi. Pamene oyimbira kwena aone kamodzi apange chiganizo. Nde nchifukwa chake anzathu maiko akunjaja amabweresa zinthu ngati goal line technology kapena VAR kuti zinthu zichazizoona bwinobwino. Koma ngakhale amapanga motero mukunjako pamapezekabe kuti pali zigoli zina pali zinthu zina zimene akutsutsanabe kupezeka kuti chigoli china chavomerezedwa chomwe sichimayenera kuvomerezedwa pena pake pachilikabe zinthu zosakhala bwino kumapepesa kuti ayi apatikana panga moteromo chonsecho ali ndi ukadaulo woti akhoza kumaona zinthuzo bwinobwino koma akulepherabe. Kuli bwanji kunoko woti oyimbira amaona kamodzi nkupanga chiganizo mugenza kuti angachite motani. So ineyo pena pake makhabe kumbali ya oyimbira chakumaona kuti zimakhala zovutirapo ngati chigoli cha Bullets ndi Sivo. Chiganizo chilichonse chomwe oyimbira akanapanga pamenepo kuchivomera chigolicho kakuchikana chigolicho ine kanagwirizana naye chifukwa chonena kuti panali povuta kuti oyimbira angaone bwinobwino kuti kodi mpira uja kamodzi nkamodzi kodi walowa sunalowe chifukwa osewera wa Sivo anauchotsa mpira uja usanafike poti wagunda ukonde. Koma mpira unadutsadi fa malamulo amanena kuti mpira onse udutse nzero wa pagolo koma unadutsadi pamene pali mafunso chifukwa ngakhale ojambula alephera kutionetsa bwinobwino kuti kodi mpirawo unadutsadi kapena ayi. Norbert ndathokoza kwambiri tikhale tikuona kuti chitsogolo cha nkhani zimenezi zikhala motani. Zomwe kwambiri Romeo. Ni nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu masanano koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bungwe la IMF lalonjeza zothandiza dziko lino kuthana ndi mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Mvula yamphamvu komanso mphepo zaononga nyumba ndi katundu pamene zakhudza anthu oposa 4,000 kuyambira pamene mvula yayamba kugwa m'madera ambiri. Mu nkhani za masewero timu ya Mighty Wanderers yalembera bungwe la Sulum kalata yodandaula za momwe masewero ake a ligi ayendera kumapeto a sabata yathayi. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali tikufunirani tsiku lopambana mwakoma nonse. Pezani